could you be the one? Shh. Good, good. Good, good. Could you be the one? Hi mga langga! Welcome to my channel. If you are new in my channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell so that you will be updated with my future videos. And of course, if you enjoyed watching my video for today, do not forget to like, comment, and share. So in this video mga langga, I will try to answer some of your questions. May ara nga seryoso, may ara nga damuhal, but then please pardon me kung hindi ko gid matagaan justice ang inyong mga questions. But then I will try my very best nga tagaan sang sabat ang inyong mga pamangkot. And I have read some of the questions nga ginsend ninyo kanakan through comment or through personal message, and do challenging subong ang challenge gid nga ni. So yes, are you excited? Come on, let's start. Okay, the first question is from Eugene Diaz Mallorca. So the question is, which would you prefer, having a baby without a partner or a partner without having a baby? So this question is very tough. So masabat ko ni siya, siguro this is a case-to-case basis, but then I will choose partner without having a baby. First and foremost, if you really love that person, it doesn't matter if your wife will bear a child. As long as nagapalanggaanay, siguro kamo, I think that's enough, because first and foremost, nangako ka nga ara ka sa iya, sa kalipay kag sa kasubo. And I think most of the couples man siguro gusto man magka-baby, no, magkabata. But then anho nato na kung may ara gid nga mga cases nga hindi gid sila maka-reproduce. So siguro I'll choose the second one, a partner without having a baby. Sorry, do ka budlagid kang imo nga question. Basta nga kon lang ya is kung palangga mo imo yang asawa or ang imo nga bana, I think that's enough already. Our second question came from Vona Jade Luis. Hi Vona Jade. So the question of Vona is, paano makipag-deal sa ibang tao na kahit anong bait natin o ano ang magandang pinapakita natin pero masama yung binabalik sa atin? So siguro ang amuna nga tawong lack of what we call appreciation. So hindi na ma-appreciate ang mga bagay nga ginahimo mo or ginapakita mo sa amuran nga tao. May ara ginaya nga tawo nga hindi gid sila ka-appreciate bisan ginhimo mo ng tanan nga ara gani ang hambal gani sa kanta nga I did my best but I guess my best wasn't good enough. So ginhimo mo tanan-tanan 100%, but then may ara gid nga tawo nga nakulangan. So amo na siguro ga start ang mga away. Third question came from Jesse Labiste Jr. The question is, ano dapat ubrahon sa mga obsessed na stalker sa Facebook? I myself, I am also a stalker. Ginastalk ko man ang mga crushes ko, especially kung ano ginamay day nila, ano ginapost nila, ano ang mga updates sa ila. And I think wala man siguro malain kung ginastalk natin sanda. As long as you know your limits, hindi kita magpasubra. Kaya because kung sobra-sobra na gid ang imo pag-stalk, I think do gina-violate mo ng ilang privacy, no? So, i-shoutout ko kung sino ginastalk mo. So, I hope that nasabat ko ang imo nga pamangkota. Basta nga kon lang, hagan-hagana lang, hindi lang kita magpasobra sa limit natin. Kay do kalaway naman na nga sobra. Kay tanan nga sobra do kalaway man, no? Fourth question, naghalin kay Alaika Kamarig. Hi Alaika, shoutout kanimo langga. So, the question of Alaika is, na-fall ka na ba sa best friend mo? Kung Alaika, kung best friend ang ginatumod mo, my answer is no. Pero kung sa friend siguro, yes, I did. Na-fell in love ako. But then, wala man siya siguro nagdugay because nag-abot gid guro ang time of realization ko nga friends lang gid kami guro asta. And kaya do hindi man siya mag-work out,
nga maging kami or magdugay kami because nag-start gid kami as good friends. Fifth question, naghalin kay Leda Joy Lavilla. Hello lang ga. Question niya, Sir, why is it nga ang tao tulad ginapalangga mo tsakto mangita pagid iban? So, ibalikan natin ang sabat ko kay Vona Jade Luis, no? Nga bisan ano mo ka himo ang tanan-tanan, bisan hamuno natin 101%, di pa sobrahan mo na but still miyara gid nga tawo nga mangita gyapon iban because nga ambal ko gani hindi sila kabalo makontento kag hindi sila kabalo mag-appreciate kung ano man ang ginaubran naton sa amuran nga tawo. Our sixth question is naghalin kay Jennifer Lazarito Pedroso. Hello anak, langga. So ang question niya, Sir, may feelings ka pa ba sa ex mo? May pagmamahal ka pa bang naiwan dyan sa puso mo? Kahit may iba na siya, pero siya pa rin ang laman dyan sa puso mo? Ano yung mga pamangkot ka dyan man? Mga ex-extreme mo? Basta ex-ex dun ra. Okay, so my answer is, may feelings pa sa ex mo. May ara ko mga exes nga may feelings pa ko admitted ko na iya. Kaya siyempre, biskan mahambal ka nga ex, it's over, but then we cannot deny the fact nga ginpalangga nato na nga tawo sandang mga rason kung nga naging happy kita for this past few months, past few years, naging part sanda of who you are, of who I am today, no? So kung ano ikaw tulad, kung ano ako tulad, kung ano sanda tulad, siguro may mga role man ra ng ila nga mga excess sa ila nga mga kabuhi. Sa akin gid nga kabuhi actually. Our seventh question naghalin kay Janinay or Janine Lego. The question is, Sir, do you believe that you need to do something in able to be chased by the love? Siguro ang nanamin niya ni kinanglan ko bala mag-ubra sang isa ka bagay or something para lagson ako sang akon crush or sa akon nga palangga. I think yes. So sa chimpo tulad ay natambal nga destiny mahulat ka kay kung sino para kanimo para gira kanimo. Always remember daog pa kang malandi ang maagap. So bisan ano mo ka effort langga kung may mga malandi gito na sa palibot mo, dag-an yung timok mga malandi. So you really have to make some efforts kaya. Ako gapatigid ko dyan. Eighth question, naghalin kay Ronella Cupa. Hello langga, shout out kanimo. So the question is, top 5 favorite TikToker and why? Siguro mas stick na lang ako sa top 1 kay do ka duro git na kang top 5 na i-enumerate ko. Pero top 1 na lang gid. My answer is si Onyok Dima Felix. Please check his TikTok account kay makita mo gid nga siya gid ang pinaka-idol ko nga TikToker diya sa Pilipinas. So because he is good looking, energetic, and of course dancer gid siya. So medyo makarelate ako dyan, no? Next question naghalin kay Darme Caro. So ang pamangkot niya, Sir, tuod gid man dang mabudlay mag-move on sa ex mo nga palangga mo gid ti sobra? My answer is yes, langga. Nasabat ko dumaran ka ina basta ang ex gani nga ginpalangga mo gid ti sobra, mabudlay gid mag-move on, no? Especially kung napalapit ka na sa pamilya niya or siya sa pamilya mo. So medyo budlay gid man mag-move on sa mga amuran nga mga cases. But then depende man guro sa source of breakup or sa rason kang pag-breakup ninyo. Kung grabe gid guro ang rason nga nag-break ka mo, siguro hulas lang gid mag-move on. Pero kung mga hapaw mo lang guro ang mga rason, siguro mabudlay gid mag-move on. So ang pamangkot, may ex ka din langga. Our 10th question, naghalin kay Layan Joy Alaan. Shout out, Layan. The question is, Sir, what do you think is the biggest love we are all searching for? Langga, when we say love, that is a very broad term, that is a very broad word, and it could be love for yourself, love for your family, love for your friends, love for the opposite sex or same sex, or even love for God. So depende lang ga kung ano nga version of love ang imong pinakagusto, no? Or ang ano gid ba lang imo nga ginasagap para kanimo that could give satisfaction
and that could give joy to yourself. So kung para kanimo, love for self is the best version of love para kanimo, then so be it. Pero sa iba niya, love for family, kay mas palangga nilang ila pamilya kaysa sa ila kaugalingon, then amo nang ila nga choice. 11, naghalin kay Pakas Anton Miguel. So ang pamangkot ni Pakas, why do people still hated you while you doing something good to them? So kas na sabat ko radya kay na sa former nga mga questions, medyo related man ni siya. Amo ni ang mga tawo nga lack of appreciation and lack of contentment. Amo ni mga tawo nga hindi kabalo mag-apresyar, amo ni mga tawo nga hindi kabalo makontento sa kung ano ang ginapakita natin, sa kung ano ang kaya nga itao natin kananda. So, gina-hate ka nila because you are not valuable to them. They only love you because they need something from you. So, kung wala ka na maihatag or kulang ang imong ihatag, then they start to hate you. So, amo niya mga tao nga toxic sa kabuhi naton, no? So, they are not worth keeping for. So paano? Sa ano pa nga paraan nga i-keep mo sila kay hindi ni sila worth enough para i-keep as friends. So, you have to stay away from them and you have to let go of them. Number 12 question, naghalin kay John Mark. Shout out. So si John Mark, former classmate ko during college days. So ang pamangkot niya, namit man ang moncher sang una. My answer is yes, namit ang moncher sang una. Kay amo ni ang ginakaon naton during vacant time naton or every time nga naga-group study kita. Next question, naghalin kay Makoy Kabayaw. Ang pamangkot niya, sir, insat kung diin ka na gani loyal, ta seryoso, insat dyan kapag ginabayaan, sir, how? Ginahatag mo man tanan, tas daw kadali lang sa mga girls magbaya. Langga, ang ginaagyan mo nga daya is just part of growing up. Ako, pamangkutod mo, kapiradan ako, ginbayaan, or ginbaylo, duro din. But then, I still be able to compose myself and be able to rebuild myself. So, wala sang rason para magkasubo kung in case nga ibaylo kita sa iban nga tao. Amo ginaya, biskan kita gani nga tao gabaylo kita ka mga gamita, di bala? Tulad paborito mo nga bayo amo dya. Tulad paborito mo nga sapatos amo dya. Maabot giniya ang time nga ang bayo nga paborito mo tulad, hindi mo din paborito sa sunod nga adlaw. Or ang sapatos nga paborito mo tulad, hindi mo dun paborito sa sunod nga simana o sa sunod nga bulan. So amo ginaya. So kung ang tao nga sang una palangga na ikaw, then one day mambal siya nga hindi na siya same mo. Wala ka may mimo, no? Kay hindi ang pagpalangga hindi niya matudlo langga. Ma-feel na. So kung ang tao nga nan ginbayaan ikaw, bisan ano ka loyal ka na, it is because natak-an din na kanimo or hindi na din ikaw gusto. May gusto din na nga iban. Siguro, naabot din guro ang point nga wala na kamo spark or natak-an na siya simo. So, kinanglan naman nagap sang bago. And that is the reality. So, bisan sakit siya, you have to accept that fact. And you have to be strong enough para i-face mo na mga challenges. You know what? Bata ka pa. Ako gani, abi ko gani, siya na gani. Ginpakilala ko gani sa pamilya ko. But then, nanaga pagid siya sang iban. So, hindi siya sang maestro. Gusto yang amoto. No, hindi ko lang pagambal. Hindi na ko mag-tell Basta mo na. So, there you have it mga langga. Natapos ko man ang challenge nga dya. So, bisan budlay. But then, dugin try ko man siguro nga masabat ang inyong mga pamangkot. And again, shout out sa amo dyan nga mga tao nga nag-participate sa akon nga challenge. So, shout out again to Eugene Diaz Mallorca, Vona Jade Luis, Sir Jesse, Alaika Kamarig, Leda Joy, Jennifer, shout out also to Janine, Ronel, Darmay, Layan, Anton Miguel, John Mark, and Makoy. So again, thank you so much. And for those nga gusto man i-shoutout next time, please do also comment or PM me kung may mga challenge naman ako nga i-post through my social media account. So again, mga langga, if you enjoyed watching my video, please do not forget to subscribe and hit the notification bell. Mas mayad gid ya pagid kung i-like, mag-comment, kag i-share ninyo. So, hasta lang ako digya. So, bye! Thank you so much and subscribe. Bye-bye!